Tɔgbe ame le tsa gbe. Ne tɔ hafi ye. Ebia se be ne be anyiɖoxɔe ɖo, wobe anyiɖoxɔe ɖo le ekpɔ aɖe, nke be nyo. Nu me wonɔ gbɔgblɔ be wobe anyiɖoxɔe ɖo le amea gbɔ, míawo míabe ʋegbedodo koe. Ɖewo gblɔna be anyiɖoxɔe ɖo mevie nyi. Alo enye anyiɖoxɔe ɖo, wo ŋutɔ anyiɖoxɔe ɖo anyi. Elabe nua ɖe lé asi o. Alo edze xɔ̃, ne be le gbɔwò, aleke wòle gbɔwòe? Ye ta ne anyiɖoxɔe ɖo le gbɔ, anyiɖoxɔe ɖoa ŋutɔ nyena dzonu lo. Vɔ ne dzɔgbevɔ̃e le ŋutiwòa, ne nye dzo, ne nye dzonua, akpɔ dzonua gãgã, vɔ eto manɔ eme o. Ahe maƒo mi. Gake ne ne kɔ ɖe toa natutu be anyea, enyena dzonua edo nɔna me. Egbe mi be dzonu vɔ nua kɔ nye dzetsi, dzesidonu. Ta ye aƒe kɔla yawo sɔ wɔ dzesidonu yawo. Ade dzesi be ɖe ame ya ɖe etrɔ yi ƒe srɔ̃e wònye. Ese nya me ɖa ɖe. Ye ta na anyi ɖo hɔe ɖo gbenya le gbɔ kɔa adzi egbloti, esoe, adzagba, ehlɔ̃ku. Ye tɔgo le ada lɔtsinu awɔ kɔnu nɔ. Vɔ no be no wɔ woawɔ nɔ le kɔ gbɔ. Eɖewo le wowɔ nene amewo le atsi eŋu tsi xoxo tome alo blema gake atsi tome la, Mawua le eɖiɖina ɖe kɔ tome, eɖiɖina ɖe atsi tome, atsi ɖaxowo tome, atsi wɔtolãwo be ɖe me. Vɔ nenye be wòɖiɖi wò dzedzi wòa edona dɔa me. Ela do dɔ complete. Ta ne wogblɔ be be anyi ɖo wɔ ɖo be ame nye la, edze be nadze agbagba be natɔ awu kɔla vovovo ne wonɔ asi o. Anɔ dodom ŋkeke ɖe sia ɖe kple tɔ. Ke esɔ kple ayame tsi bubluɔ. Ye ta le gbeɖegbe ne wobe anyi ɖo wɔ ɖe ɖe gbɔ wa, wodzina avɔ dze, avɔ blu, yellow, aklaku, avɔ yibɔ, avɔ ʋe. Ese me ɖa ɖe, avɔ kɔfe, woatse wòanye avɔ. Wòanɔ asi o, azadzi azadzi nye aƒo ŋkekea anɔ tsɔ alo anɔ da ɖe abɔ. Hafi woawɔ Mawu anɔ. Vɔ ezu Mawu gã eza do. Etɔ ɖe fi ma.